Comme un cerf altéré brame, pourchassant le frais des eaux. Depuis le début de ce second confinement, j'ai ce psaume 42 qui me trotte dans la tête et m'accompagne souvent. Psaume presque aussi célèbre que le psaume 23, l'Éternel est mon berger. Pourtant, même si les images convoquées sont elles aussi animales et bucoliques, le psaume 42 commence dans les larmes et la plainte. Psaume vraisemblablement composé en exil, il devait à l'origine former un tout avec le 43 dont il partage le refrain « Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon sauveur et mon Dieu. » Il dit avec force le chagrin, et d'une certaine façon le désespoir même. Mais il ne reste pas là. Il refonde sans cesse sa confiance, d'abord dans la mémoire, dans l'expérience passée, non pas pour rester dans la déploration ou le regret, mais pour s'appuyer sur le passé, rebondir et s'ouvrir à un avenir encore possible. Le psaume n'est pas linéaire. Il revient sur la peine et le tourment, car il ne veut pas nier la réalité présente. Mais il ne s'arrête pas là. Toujours à nouveau, il s'ouvre vers demain. Théodore de Bèze en a donné une traduction versifiée, utilisée par le psautier huguenot, publié dès 1562, et on en retrouve une version à peine modifiée par Roger Chapal en 1970, celle que nous chantons encore dans nos recueils de cantiques actuels. Je vous lis la version de Théodore de Bèze. Dans sa course inassouvie, le cerf brame au loin des eaux. Ô Seigneur, ainsi ma vie, partout cherche tes ruisseaux. Elle a soif du Dieu vivant et s'écrie en le suivant. Ô mon Dieu, quand donc sera-ce que mes yeux verront ta face? Mon seul pain, ce sont mes larmes, nuit et jour en chaque lieu. On se rit de mes alarmes, on me dit, que fait ton Dieu? Je regrette la saison où j'allais en ta maison, des cantiques plein la tête, au milieu du peuple en fête. Mais quel chagrin te dévore! Mon âme, rassure-toi, espère en Dieu, car encore il sera loué de moi. Quand d'un regard seulement, il guérira ton tourment. Ô mon Dieu, je sens mon âme, qui d'un grand désir s'enflamme.